Асхыс аймаандағы Чоғархы Тӧӧ аалда орныхчатхан Кильчичаковтың адынаң литература музейіне пу айда 5 чыл тол парды. Ол тус аразына мында ӱс тадар ибі пӱдірілген, илбек адалығ чаа араласчыларына хумартхы тас турғызылған паза писательлернің аллеязы салылған. Михаил Еремеевич Кильчичаков паза Брантой Янгович Бедюров, пу Алтайдағы, ниме, писатель, классик тоже. Олар иккелең чоохтазып, ниме, чоохтаҷаң полтырлар. Чоохтасчаң даа чир чоғыл, пірее Ағбанда, ниме, пірее турада чыылызып алып, удур-тӧдір піди ӱгредіп, ниме, чоохтасчабыс. Чоғархы Тӧӧ аалға ол уғаа кӧп туза пирген. Иң пастап аны кічіг аалларның санына киріп, республика программаларында араластыр сыхханнар. Орындағы чон пос хонин тиліт сыххан. Мынаң пасха музейзер тынанарға, пілістерін алғыдарға килчеткен чонға аалдағы ас-тамахты садыбызарға оңдай пар. Пістің аал вообще ӧрінче пу музей иткеннең, пӱдіргеннең же. А мынаң пасха ещё мында хоста ікі пар ох юрт індіг ох, мағат юрт пар. Пір юртызында библиотека. Прай чон пілче, пістің ол мында тӧреен, я, мында ӧскен халын аалда, мының алнында тіҷеңнер аны маңнағастыр аалы. Михаил Еремеевич тігі хайдағ-да чаллахай, тігі чонына марсах, постың тадарлар хайдағ-да простой чонны саат поғдархаҷаң. Андағ кізіні пістің аалдағылар, я, пістің чон хаҷан даа ундуда чоғыллар. Чайғы сай музейде литература лагері тоғынча. Анда пасчатхан чиит устарнаң саблығ поэттер, писательлер паза драматургтар тоғынчалар. Михаил Еремеевичтің сағызын толдырып, Ӱстӱнзархы Сибирьдегі чайаачыларны пеер чоохтазарға паза пілістерінең алызарға хығырчалар. Позы ол уғаа хормачы чоохтағ кізі полған. Аалдағы чон аның ӱнін, кізінең тіл алызар оңдайын ам даа ундубинча. Мының алнында Союз тузында армияға мин парғалах времяда, нимезер, чоғар бригада тоғысчаң времяда, аннаңар чӧрҷең ол сыбыра. Класстар матап чоохтаҷаң ол. Мының алнында чуртастар тіп прай. И позының пу поэт хоостыранаң чоохтаҷаң матап. Пір хати вообще обедке 1 часта полҷаң пістің обед, бригада. Аның чооғын истіп, 4 часха чит пиргебіс. Музейнің тоғынҷылары учреждениенің ӧӧн пӧгінін толдырып, прай хайығларын чайаачы кӧстеге салчалар. Аннаңар мында тоғазығлар иртірҷең этнографическай паза библиотекаға кӧрілген иблер ле пӱдіріл парғаннар. Пеер ааллапчатхан чон музейні ибірчеткен чир-чайаанның сілиинең кӱс тартынып, чайаачы чолға тартыларға кирек. Хайзын изен хазыхты Михаил Еремеевич тилідерге тың кӱстенген.